Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 20, splikashon di Salmo 20. Salmo 20 ta un salmo litúrgiko. Kiko ke men e salmo litúrgiko? Liturgia. E palabra litúrgiko a sali fo'i e idioma griego i ke men obra pa hende, trabounan hasí pa un pueblo. E ke men servisio públiko. Pues, rikunan tabata hasi obranan di miserikordia pa e pueblo i tabata haña e ora ei prestigio i honor pa esaki. Nan tabata duna e estado gran kantidat di sèn pa hasi bon kos pa e pueblo, i dor di esaki nan poder tabata oumentá i nan tabata ta haña e ora ei e honor i e prestigio. Den e temporada di e dominio di e Imperio Romano, manera bosan sa, e Imperio Romano a kue basta teritorio riba e mundu aki, e obranan aki a ser kompañá ku algun ritual pa hasi e obra mas magnífiko. I asina ei e obranan aki a bira mas formal, strukturá i tabata tin un alabansa na djele mará, un alabansa na Dios pa loke ta pasando. Gradisimentu, tabata gradisí Dios den alabansa. Den iglesia e termonologia aki a haña e forma ku ta standarisá i ordená eventonan bou di un servisio religioso, un sakramentu òf un servisio di orashon públiko tabata ta ser strukturá. Anto asina ei liturgia den iglesia a haña kontenido, a haña òrdu, a haña struktura i ta p'esei nos ta papia e ora ei den iglesia over di e liturgia. Hende ta koperá i partisipá den e obranan di Dios. Trabou di Hesus ta sigui i ta manifestá. I asina ei e palabra liturgia a ser adoptá den iglesia pa un akshon di alabansa riba tur djadumingu na misa ku tin un sakrifisio. I e grupo di saserdotenan ta organis'é i hasié posibel. E pueblo ta partisipá den e liturgia i e liturgia ta unu na Dios. Pues, un obra públiko a haña transformashon durante di tempu pa bira un obra públiko pa Dios i di Dios. Salmo 20 ta parti den dos parti. E tin e parti di e intersedementu i e tin e parti di gradisimentu. Den tur dos parti e rei ta e hoofdrol. Enjoy the journey!